lugar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Igwa pa kitang paglaom para sa sarupang bulawan na medalya duman sa Olimpiada. Si EJ Obiena kan pole vault. Tama ba? Gari nakaabante na siya sa finals sa Paris, France, sa Olympics, and si EJ Obiena. O di tibaad lamang makasungkit pa kitang sarong medalyang bulawan. Ngunyan ang pinagsusubaybayan ta na duman sa istorya iyon na naman bagay ini ang mainit sa Pilipinas. In fact, gulpi na naman ang magkakahilig sa kunyan sa gymnastics. Yan. Ramdom nindo, pag may excel kitang atleta sa international na kompetisyon sa sports, iyon naman ang kahiligan. Si Onyok Velasco ka ito, bakong kunyan siya, silver medal siya sa Olimpiada. Si Onyok Velasco sa boxing. Anong na daw niya ng estado ni Onyok Velasco? Diba? Good morning, tabi. Tingog kan banwaan ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Petsa 5 na kan Agosto. Sagkod na kitang alas 10:30. Kasabayan tropa? Ako po si Pio Fernandez. Ngunyan, igwa ba ganing igwa nin lay na automatic na minataonin gratifikasyon sa sisay man na atletang makakakuanin bulawan na medalya sa Olimpiada. Igwaning nalingawan ko lang titulo kanlay, pero it doesn't matter. Duma na lang kita sa espiritu kanlay kung ano ang pigmamando. Na mataw ang gobyerno nin milyones na kantidad sa sisay manan makakakuanin bulawan na medalya sa kada best na minapartisipar kita sa Olimpiada. Now, take the case of Carlos Yulo. Congratulations kay Carlos Yulo. Bago niya naabot ining sa iyang fame sa bilog na kinaaban, talagang nag-agi siya sa grabing challenges as in competition. Taod-taod diyan tabi that's one point of the story. Ngunyan, igwa ba ganing lay na basta may lay na nagbamando sa gobyerno na tawan kaning bulawan na tawan kaning kantidad. Milyones yan Now, take the case of Carlos Yulo kan gymnastics. Duwaan bulawan niyang medalya. Ang pinagsususog na duman, tabi? Dodoblehon man itatao sa iya kan gobyerno. Iyan sa lay pa sa natabi nalingawan ka lang kantidad. Tabangin daw nindo ako mga paraan tabay. Duman sa lay kan Pilipinas, igwaning certain amount to the tune of millions of pesos na itatao sa gold medal sa sarong gold medalist na mapartisipar sa Olimpiada. Dahil ko lang nakon kantidad kung gura Question is, nakaduang bulawan na medalya si Carlos Yulo. Iyon na ini pinaghapot duman sa Manila. Dudublehon kan gobyerno sa itatao? Yan. Igwa pa, Kongreso yata yun. It's either the Senate or the House of Representatives. Igwa pang itatao sa iya, mga 3 million yata ito. Question again, dudublehon sa itatao? Yan. Apwera kaan, igwa pa nin kunyan, igwa pa nin supribado bagang mga korporasyones
So Vikings, masira mo bagay and Dimar, sa Vikings, bako nakapasyar naman kita dyan one time. Vikings, so, want to sawa na papa, buffet, lifetime na buffet para kay kunyan, kay, Carlos Yulo. Anong kuan ka ito? Dudobleon ba yung lifetime niya? O para sa duwang persona sa inda. Igwa pa. So, Bonifacio Globe sa BGC, igwa sining marireceive duman sa Bonifacio Global Center sa paagikan Mega World. Tatawan sa ning da primera klaseng condominium. Yan. Nyasta duwa ang ginanahan niyang bulawan na medalya. Ano ito? Dudublihon na talaga naman, napakaswerte. Iyan ang, what's the latest daw susubaybayan ta? That's the lingering question, Ano po yung, sa bagay, hilingon nindo logically, ang sabi baga, pag nakakuha ka ng bulawan na medalya, igwa kang arog ka ng premyo. Daiman duman pinagtaram, na igwa ng limitasyon, na hanggang sarong bulawan na medalya ka sana. Si Tata Adrian nakakuha ng 2 bulawan na medalya, dapat doble mas itaw sa imo. Bako Tata Adrian? Diba? Yung sa Mega World baga na condominium, na itatao kay Carlos Yulo, saro. Nakadua siyang medalya. Si Carlos Yulo duman sa Olimpiada. Di pa pwedeng maging 2 ito. Now it depends siguro duman sa kunyan, sa donor. So, this is a unique situation. Now, sa gobyerno naman, so 3 million halimbawa kan kamera, ano po, magiging 6 million ito? Ang taramon, very clear, there is no limitation, basta ang sabi, pag nakakuha kang bulawan na medalya, igwa ka ning arog ka ning premyo. There is no limitation set forth by the law. Basta makakuha kang bulawan na medalya, igwa kang arog ka ini. So, duruda ko lang ko niyan, makukuha ni Kaloy na Yulo. Yan. Basta talaga mga Kaloy, buenas Carlos. Igwa madigdiman, bubinaso Carlos Loria. Si Kaloy Andes Loria. Ay, si Kaloy Yulo. Tabi morning dyan sa kalingan ni Loria. Iyo baga tabi. Now, pwedeng arog ka. Now, the next question naman, hilingon nindo. Mga text daw ka mo paranta. Dahil nagtitext. Rain na ka mo. Naiuruga ka naman kadakol nagdadarangog. Naghiriling pati sa online. Dahil nagpaparamdam na. Nagdadarangog ba ka mo kadakol? Ramdam lamang ka mo ang number ko 09660-730-115 sa Globe. 0960-730-115 sa Globe. And 0942-670-1195. Yan. Sa sa Smart 0942-670-1195. Sa Globe 0966-730-115. Ano tabi mo? May sarong nagkunyan. Anong dangog? Ito sabi ni 911. Papa P, dapat man po itaw niya ang prize. Deserve man po niya yan. Grabe hirap niya makakuha ng gold. Deserve niya po yan. Opo, talagang itataw sa iya kunyan. So, premyo. Pero siguro, you and I ining si 911, saruan sa tuyang buot na dapat itao. Halimbawa, kay puan, itao dubla, anururon, dahil mambaga ng limitasyon, basta makakuha ka ng gold, igwa ka ng arog ka, niya, nakakuha ako ng 2 medalyang bulawan sa 2 sporting event. Dulang level of, so, kay puhan niyang maresibi iyan. Tabi, sandali, may nag-chat sa tuya sa Messenger, may nag-chat sa Messenger. Ay si Papa Rondon kan Provincial Youth Sports and Development Office. Papa Rondon konektado ini sa sports. Ngunyan, iwalat ako na si Carlos Yulo. Dumang kita sa pole vault.
So pole vault baga Indimar, nahiling mo ito. Igwaning sarong atleta sa sarong nasyon na halangkaw na kuta na susayang na hurdle na kunyan. So igwa baga ning bala yan. So pole vault, di madalagang ka. Igwa ka ning tukon. Tatabon jing. So tukon, itutusok mo tapos mabiwog ka. Pak makuprit ka pa itaas. Nya sa katasusarong atleta kan anong nasyon ito? Dakulaon sumayor plomo. Suminabit duman sa bala. Nahilig mo ito, Jerome? Dakulaon sumayor plomo. Suminago duman sa bala. Napaabo kita kansal bata. Nagbiwog-biwog. Makakaset na kutaan na siya ng world record. Anong kunyan ito? Anong nasyon itong Sus Mariusip na ito sa suminagod? Jerome Nico Martinez sa IT with Chief Bonjing Tanay, Ramir Tanay sa Control Technical with Indimar. Ano Indimar? Yaon si Angel, yaon si Jen, yaon si Mary Joy Jaresco, buda si Madam kunyan, Madam Siarleron. Suminabit duman sa bala, iyon nakuta na. Ayan baga na pole vault, babalikan ta kay Carlos Riolo. Sa pole vault ko na kita, tayaon man dyan si Endemar. Lessons learned. Use supporter. Nadaygay dito ding supporter Endemar, ano? Wali mo bagang bumiyog-buyog? Tawal-tawalens. Nagbubuyog-buyog. Daing supporter. Pero baka dakula pa anong maray mayor plomo. Ha? Tayo baga ning supporter baga man ang gada na dapat gamiton. Anong nasyon ito? Iya baga pa anong polbot. Iyon so kawat na igwa kaning tukon. Igwa ning certain length of meter na dadalaganon ka. Tapos pahar lang kawang kamong itong so malulumpat. Ta ipipiti ka kan tukon. Para lang kawang kamong sagkod na makabot sa kalangitan kung saan mo kayang kunyan ito malampasan itong bala na ito kung perang pinakalang ka uyusog gana ito nakuta na so pinakalang ka pagdalaga niya isus tranquilo magayon so ere niya pag abot duman sa ibong sumagod yan sumayor plomo narimati so olimpiada niya may paglaom kita duman seriously speaking si EJ Obiena sa pole vault tabi, si EJ Obiena, baka lamang makadali kita duman. Yan. So, abangan ta so sa boxing, day kita Indimar ngunya nag-excel sa boxing Wara. Ikuang duwang babae. Babae? Nasa semifinals na sa duwa. Very good. So, pag nakalusot sinda duman sa laban na ito, Miyerkules sa Kawebes siguro ang laban, kung makano, pang-gold na. Okay. Di alal-talaton sa duwa. Si Petesio saka si Villegas. Si Petesio. Rode. Buda si Villegas. Bagong boxing boxer from Tacloban. Iyo, si Petesio dati na. Si Petesio dating silver medalist gano'n sa Tokyo. So si Ira ang pigbabantayan man na maray man sa performance. Ira Villegas. Rode. Thank you so much, Endimar. Pero ning sa boxing, at least, importante ning laban sa semis, kita baga gusto ta makakuha ning gold. Pero pag nakalampas ang sinda duman sa semis, we are assured of silver medal. Endimar? Yan, we are assured of silver medal. Dapat malampasan tayo ning semi sa women's boxing. Si Petesio, dati ng boxador iyan, Olimpiada, ining bago si Villegas. Sana malampasan ining semis because we are now assured of silver medal pero we are aiming for gold. Yan, tabi. Boxing. O ngunyan, dumana kita kay Carlos Yulo Girara susubaybayan ta yan. Kung baga mananggad itatao, doble kan Republika kan Pilipinas. Ta duman sa lay, day ko lang sabot kung duman sa lay, igwa ning special na, ta igwa baga ning lay talaga na kada Olympic athlete na makakakuha ng bulawan na medalya sa pagpartisipar niya to sa Olimpiada, tatawan kan Republika kan Pilipinas. Igwa yan, milyones. Day ko lang aram duman sa espiritu kanlay na ito, kung halimbawa makadoble ka, igwang limitasyon, nasaro sa ng gold
igwa kang makukuha ang araw kay itong benepisyo. Kung dahil manig limitasyon, so it's logical na doble ang makukuha mo. Pati so sa kamara baga, igwa man. Yan. Kung 3 million ito, di bagiging 6 million iyan. Pagkatapos itong so sa condominium na high-end sa Bonifacio Global City, pwedeng doble man ito. Now, ansaro na naman na mabutwa dyan na istorya. Abangan tayo ni. Kung ini, babawasan nin buwis. Yan. Kung babawasan aning buwis. Or kung itatao kay Carlos Yulo, deducted na so BIR. Yun, tabi. Kan BIR, I used to say, deducted na kan BIR. Tabi. Tayo na naman ang pag-iiriwalan. Look at si Unyok Velasco kahirap. Anong nang estado ko niya ni Unyok Velasco? Mga kunyang baga, nagtao maning honra sa Pilipinas sa boxing. Yan, tabi. Si Rolando Navarrete sa Olimpiada man ito o sa professional boxing lang yata yun eh. Bako itong sa Olimpiada because ining Kimani Pacquiao baga, ining sa boxing, ining Kimani Pacquiao, kunyan iyan parang on a personal basis iyan. Na ining mga si Kimani Pacquiao and so iba pang mga nakakuanin harlangkaw na rekonosimento sa boxing, more on a personal basis iyan. Kung nasa na, secondary na sana, so pagiging Pilipino, Pilipino sinda. Pero ining Olimpiada, ang nangingibabaw digdi talaga is not on a personal basis. Ang nangingibabaw digdi is yung paglaban mo para sa nasyon kang Pilipinas. Bako ining kong baga, bakong daining halong commercial na value. Itong sa mga sa boxing, ining Kimani Pacquiao, kay Rolando Navarrete at ito, more on commercial value of personal basis. Tayo nang sa indang hanap buhay eh. Now, ining sa Olimpiada, so Unyok Velasco, buda ining kara Hedelin Diaz, so sa weightlifting ba ito, so babae man na nakakuha ng bulawan na medalya. It's more on a crusade talaga para sa Pilipinas. Yan, para sa nasyon. So, iyon ang dapat na tawan ng mas na pag-abibar. Buda pag kunyan, buda pag midbid. Taan ipiglalaban talaga na para sa nasyon. Ining suki Pacquiao bago paraan sa inda panduan na sa ng Pilipinas Pilipino. Okay, pero ining sa Olimpiada talagang Pilipinas ang ipigla, bandera kang Pilipinas ang ipigwawagayway. Remember baga pag nag-Olimpiada ang bandera kang Pilipinas ang pigwagayway. Ay nako. Sige. Ayan po ha, abangan tayo ng mga pangyari. Tayo naman ang mainit ngunyan. Gulpi naman ang magkakahilig kan sa ining gymnastics. Yan. Ege. Congratulations. Pilipinas. Joshua, may interview kay Doc Manny Estefona, ang City Vet kan Legazpi. Joshua, good morning. Go ahead. Sorry Joshua, medyo na Joshua, go ahead na Joshua. Okay na. Kaninang umaga, ang ganda-ganda ng mga resepsyon. Pagdating sa tingog, napuputol. Ay. Uy, si William Andez. Good morning. Si Sir William Andez. Kan Bulabog, Dap-Dap, Pilar Sorsogon. Nagdadangog siya. Sir William Andez. Pakimat-kimatan mo ko, Chief Tech Ramir, kung okay ng signal ha. Yan. Happy 60th birthday da kay Kaptoy. Uy, si Kwan palan, birthday man agad kan barkada ta. Si Kapitan Toy kan sagpon kan daraga, si Toy na barahas. Oy, nahiling munan. Kaptoy, nagbe-birthday ka palan sinasabi ko sa iyo. Many more birthdays to come, tabi, Kaptoy. Na barahas. Yan. Ay, si Papa Rondon. Papa Rondon, salamat sa pag-akudir. Yan. Acta Republica numerado 10699. Exempt all prizes and awards granted to athletes from the payment of taxes. Iyo and Marano. Daisinda nin babawasan nin kan buwis nin BIR. O di tranquilo. Dain buwis palan. Salamat tabi Kwan.
Salamat Papa Rondon sa imong input. Okay nang linya. Si Joshua, good morning, go ahead. Yes, Theo, good morning. Good morning sa mga parantabay. Kaya bago niya, Sir Pedigli, si Dr. Manny Estepona, ang City Veterinary Officer kan Legazpi City. Ano yun, Sir Pedigli, sa barangay Dapdap, ining mahiwasan na pagtakapon para sa mga ayam asin na ikos. Katong man ini, Sir Theo, kan Pacific Partnership 2024, concern sa mga veterinaryo, kan US asin South Korea Navy. Ano yun yun na pagkagadig sa barangay Dapdap. And ang mga Sir Theo, takul kitang mga nahiling na mga may sariling ayam, asin ang daradarang ataman na mapakapon niya na pagkagadig sa barangay Dapdap. Si Doc Manny sabi, Sir Theo. Doc, si Sir Theo Fernandez po, DCGB. Hello, Sir Theo. Good morning. Yes, Doc Manny, good morning and salamat sa oras. Doc Manny, tabi ano po, anong kunyan, ano ang benefisyong maitatao sa komunidad if ever na ipakapun niya to ining mga ayam buda ikos tabi, Doc Manny? Yes po, Sir Pio, makakagwa po si Maray na relasyon sa pet and the master kasi limited na po ang atamanon kang mga master o pagsadiri kang pet. Alam niyo po, makastos po ang mga pets kung talagang sa sumahong garuman ka na nagpa-college ka. Kaya that's why nailing ta, kadakol po mga stray dogs. Na yan, may mga tagsadiri na napapabayaan kang tagsadiri, dahil po natatao ang importansya pag-pet control. Kung sa tao, kahit po ang iyang population control, lalong-lalo na po sa mga pet. Actually, this coincide also sa sakuyang programa to change approach on rabies elimination program of the city. Ini pong to change stand for community harmony and the new general. So yan po ang importansya na aside from that na makabawas sa population pati na sa stray dogs and so burden kang overpopulation sa household. Ang kagayunan po dyan, may strengthen sa po ang mga ining tulong entity like the local government and the national government through this activity. The barangay officials na nagkakaupo po kita ng pagkasaruro sa pag-implement kaning activity ta. And number 3, ini pong mga tagsadiri kang ayam. So nakakaupo po kami si diit na ururon kung paano nindat aatamanon ang tayong mga pet. So that's it. Sa kulaon pong bagay. Actually, Sir Pio, ang cost benefit kani if we have to compute, ang target ta is 300 to 400 pets. Now, ang surgery po sa mga private clinic amounts to 5,000 to 10,000. So medyo mahal. So if we have to compute all the cost benefit kani maabot po ning more than 2 million sa mga lugaspen nyo. Opo. So maswerte po kita. Oho. Doc Manny, magayunon taigwanin epekto sa komunidad. Now, i-connectar ta sa rabies. Ano ang epekto kay ni tabi? Yes, once na implementa po ang population pet control and nagkagwa po kay Maray na community relation and involvement ining tulong entity ini, of course mababawasan po ang possibility na magkagwa kita kay rabies human death. Na in fact mo yan, we remain negative and we are praying for that na padagos po na maging negative ang Legazpi for 4 years na. Madali, ang pagdangog ko, Doc Manny, we are negative. Kindly expound. Anong gustong sabihin tabi, Doc? Human death. Negative po kita sa human death sa rabies for 4 years na. Ay, very good. So, there are sightings po na nagpa-positive po ang canine, ang mga ayam. Opo. But good, they po na ika-transfer sa mga tao. Ay, opo. Because we have also strategy na tiga-adapt like having a partnership with one of the animal bite center, yung Rabax, gave us a pinipong referral discount na nagaduman sa opisina, and once na natatawan ko po sinda kaya may discount po tigitao po ang Rabax. So nakakatabang man po ini sa satuyang mga biktima kang dog bites.
Opo, opo. Dok Manny, day daw kita kaan ireklamo naman kan mga animal welfare group. Yugon mo ang tatas-tason mo ang jingle bells. Puputol. Actually po, Sir Pio, Oo. saro po ni sa advocacy kang animal welfare. Oho. Yeah, na magbawas kang population through reproductive surgery. Oho. Saro po ini sa advocacy nila. Day matak ba Kaya kanya kasaro tapos sinda. Wakon idemanda si Dok Manny, idemanda tighali mo sumbunay-bunay kanayam. O sige Dok Manny, sagkod no rin kamo diyan tabi. Yes, wiki po sa DAP which will cover the centro. All barangay in the centro, 5 and 6 Itadidli. And on 7, sa Pawa naman po, will cover the northern barangay. And 8 and 9 sa Taisa naman will cover the southern barangay. Kaya lang, we have to announce na medyo full na po so nagpa-register kasi kitang online registration para maaraman ta and makontrol ta po ang satuyang kakayanan sa pag-oopera. But of course, this is not the last time na magkakagwa kita kay reproductive surgery dahil tigadalan ta ang gabos na sistema and masorti po kita baka iwalat po sa mga iba-ibang equipments and facilities na nadaradara po kaning Pacific Partnership. So magagamit po ini in the future activities like this. Oho, naihapot ko yan Dok Manny tabi ta bad may nagadangugo niyan dai maning mga cellphone bagang arukan online ta tao bad maduman ngaya ako tatibad pwede pa tabi Dok Manny. Hopefully kung maisingit ni po sinda, that's good. But if not, mataw na lang po kami kay other services like rabies vaccination. Oho. By the way, ang City Vet tabi Dok Manny, igwa maning free castration na pig-offer sa mga tagaligasping ayam tabi? Wala po kita. Nag-iisa lang po ako, Sir Pio. Kaya we are good on collaborations and partnership. But since napagadalan ta na ini sistema and matatawang kita kay mga iba-ibang equipment that needed on this kind of activity. Hopefully, this will not be the last. Ay papadagos ta po ning mas free spaying and neutering. Opo. Dok Manny, salamat din maray mabuhay katabi. Thank you so much. Alright, Sir Pio, si Doc Manny Estipona, katuwang sa mga OPA, budak mga FAFA, Navy personnel kan US as in South Korea. Oh. Yung tabi Sir Pio, dagdag Oy, na istorya. igwa man daning free castration, China man ang makunyan ma-offer. Hindi kami mag-arabot na mapakapon. Sige. Anyway, tabi Sir Pio, yan ang ganap din sa barangay Dap-Dap, Berswabino. Tayo ko si Boy, BCGB. Salamat Joshua, katabang si kasabay diyan si Boy sa mobile with Doc Manny Estipona, City Vet kan Legazpi. Yan, paparon doon. Good morning ha. Republic Act 10699 exempted ang gabos na prizes and awards granted to athletes from the payment of taxes. Pero kung yan ta hidingon ta kun dudubleon itong itata duwa subidalyang nakuha niya eh. Sir Tony Reyes. Sabi ni Sir Tony, it's more of the national pride. O tama Sir Tony, ining mga nag-entrada sa Olimpiada, more on national pride. Ano ipiglalaban nila? Pilipinas. Bakong susadiri nila. Not unlike Manny Pacquiao, piglalaban, sadiri niya kwarta yan milyones na dollares iyan. O, ining sa kunyan sa Olimpiada, dahil man baganin, sulamenting maitaw sa mo, bulawan na medalya, pangadwa na sa naining so beneficious financial na ititao kan gobyerno under Republic Act 10699 ba yon? More on the national pride. Ining sa boxing, manon mangyayari piti. In the very first place, ining so inipigralabanan na Manny Pacquiao, in the very first place, dahil man mangyayaring mga ralabanaan, kung dahil nagkauro yun sa gaganahan na kwarta, bako Chief Tekramir, naghururo na mga manager kaan buda sa promoter, naghururo na guraan ang kwarta dyan, guraan ang sharing ta sa pay-per-view, guraan ang makukukan manggagana. Yan ang hururon dyan. Sa Olimpiada, dahil hururon, it's more on the national pride. Tama ka dyan. Sir Tony Reyes, good morning tabi sa mo.
The last Boy Scout. Sir Tony, yan. Nagdadangog ka pa, Sir Tony. Yan. The last Boy Scout. Wara nakakaag kung sa lurang. Basta kung gold medal is 10 million. Uyogon man. Iyon na nga ni ibaga paparon doon sa pigasabi ko. Na igwaning kunyang kaan, igwaning terminolohiya sa lay. What is not included is deemed excluded. Kung dai man nga pigprohibiran, on the same analysis, kung dai man ipigbabawal, dai man tinaram na hanggang sa sarong medalya ang tatawan maning 10 million, di gustong sabihin by implication of law, magkaka 20 million si kunyan. Si Carlos Yulo. Uyugon mo an. Paparoon tama ba? Uta dai man pigbabawal sa lay. Yan. Kundi itong ano daw ang patakaran man kaso Vikings, ta lifetime itong libreng papa buffet. Baka kung pagkagadan ni Yulo mo na pagkabuhay luwat, libre na naman siya. Endimar, what's happening? Lifetime free buffet from Vikings. Vikings. Kunan mga mag-receive niya. 10 million para duman sa RA 10699. 3 million from the House of Representatives. Mega World nag-pledge ng 2-bedroom unit yan sa McKinley Hill, valued of 24 million pesos, fully furnished din. Siram. Yung International Container Terminal Services nag-offer ng 5 million sa mga gold medal winning Philippine athletes sa track and field events. Sa track and field events, sabay siya. So, pwedeng kasama din siya na HGOB na. Yes. Lifetime free buffet from Vikings. Yan. Lifetime free food and drinks in all branches from Tipsy Pig. Ano ito? Tipsy Pig. Sip City. Yan. Lifetime free engineering design from Nexa Engineering. Siram. Free furniture worth 100,000 pesos from Apollo Home Depot. Yan. Lifetime double box from Bok Korean Fried Chicken. Yeah. Lifetime free meals from IT's Kalayaan. Igwa pa. Walang yan. Tapos free franchise from Don Macchiatos. Don Macchiatos. Lifetime free gastrointestinal and colonoscopy consults from Dr. Virgin Lo, known as Pinoy Gastro. Sagkod na magurang sa igwa siya ng Pero pa servisyo. yan duman sa mga perks na 20% discount sa mga paglaog sa mga iba-ibang mga lugar na dudumanan, pati na transportation. Gayon. Ayos. Aram mo, Indimar, magkakahilig ng mga Pinoy, gymnastics na ramanan. Nakulo na nga naman. Pag nagsasakat-sakat ang paglukso, Iyo na. nakabuka. Iyo na ramanan. Ang kahiriligan. Iyo na ramanan. Baniwala ka mo. Igwa na naman ka mapatraining ng mga akininda. Okay. Pero bago ito mag-station break, Chief de Cramerano, thank you so much, Endimar. Uyugon mong si Carlos Yulo is now reaping the harvest. Itong sa mga pinagsaysay ni Endimar na makukuha niyang beneficios, kabaingan ka sa mga pinagsakitan niya man. Gulpi bagang mga medals ang nakuha niya, Endimar? World champion siya. Bago ang Olimpiada, world champion siya. Sa ASEAN, igwa pa siyang mga nagkakurang medalya. He dominated for so many international events bago ang Olimpiada. More on kwan talaga, tigre-representar niya ang Pilipinas. But not on a personal basis. Pilipinas, itong kung mahiling ni Doso track record kan mga winnings ni Carlos Yulo para talaga sa in the spirit kan paglaban para sa Pilipinas. Bako inian first time na igwa siya ng mga bulawan na medalya. Igwa pa siyang pinag-intrahan. So World Championship siya ang pinaka sa bilog na kinaban. Kaya he is now reaping the harvest. Sige, oras Pilipinas day maghalita halawig ang sa tuyang Olimpiada. Alas 10:40 o alas 9:40. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso.
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ning kauswakan. Serbisyong may puso yan. JESAP
Jessup Salceda, si J-E-S-A-P. Si Jessup Salceda, si J-E-S-A-P. Si Jessup Salceda, si J-E-S-A-P. Si Jessup Salceda, si Jessup Salceda, si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Kumpadre Ngal, anong nangyari, pade? Oh, naputol. Pinasok na nga natin. Oh, Hello. Pade. Pade. Good morning. Morning. Dakula ni sponsors. Yan panan ang sekreto kung natatasangon yan, maobserbaran ta sa mga barangay, taraning-taning na ang tarpaulin. Oh. Mga 50 meters na ang distansya, magkataning pirmi, o kung minsan hampangan, ang tarpaulin ni Christopher Kito ko, asin Kaloy Luria. Sumagpadi. Alang iya. Taraning harampangan. Harampangan. Matindi ba yun? Magpasyar ka digdi sa mga harayong barangay. Aha.
talagang hararani yun. 50 meters. Oh. Tagdad talaga ang mga barangay ngunyan. Yeah. Ngunyan, sigon kay Christopher Kito ko. Ni Kito. Na chimpuan ko si Kito. Nakauron ko personal. Si Don Kaloy, day ko nakakauron. Day, hanapon, si Don Kaloy. Day ko naman natutuparan naman sa putsiruhan. Diyan sa saudan sa Albay. Di ko na nailing. Sino man ito sa number ko? Kunyan, big sa pag-ipagoron kay Kito ko, sabi ni Kito, bigsabihan ko na ngaya sa mga sponsor ko na irayo-rayo man ang distansya. Nataman. Tagdad talaga. Karoon na so. Arani yun. Pero ang karahayan tabi padingal ta, dahil naman baga nasusundan so pigparakit baga ano. Dahil naman, di ka naman iyan ang mga pigparaknit. Tama man. Siguro, ang mga yung baga sa barangay, at least, kumbaga napoprofessionalize naman kita mo niyan. Ito sa mga gibo pa itong barbaro ng mga panahon. Mga kunya sa mga mansibado pa itong gibo. Sa mga kidit na supporters. Kunya, di pa baraya na sana, kataklan man kan mga tarpulin. Yaon dyan sa mga barangay. Pero talagang arani yun na. Yan. Ngunyan, ayan pala na nangyari. Kaya sabi ni Kito, sabihan ko na ngayon so iba akong sponsors na rayo-rayoon man. Ayan pala, kabuta naman ang mga sponsors nila. Dahil si sponsor, may mga tao man na nagburog takayan. Dahil naman ang makukunyan personal na Rakito, budo na Rakaloy, so mga tauhan na sana man nila nagakurunyang kaan. Yan ang advice niya man na irayo-rayo. Minsan, taraning-taning naman talaga sa barangay. Ang bida, magkasalidahan ng pandok sa duwa. Iri-ari baga, taning-taning. Kung nagkursay na ni Gwa si Kito, igwa man si Don Kaloy. Iyo. Kaya yan, at least ngaya, sabi yung gaya na akseptado naman kan mga barangay. Iyo, totoo. Ang laban kan duwa. Kaya digdi sa second district, dahil kita magnalas, kung dyan sa mga barangay, tagtad din mga tarpulin, dayan palan, sponsored yan kan mga gusto man magtaraya sa duwang ini para sa eleksyon. Nagtutubod sinda sa piglalaban, parehas man may maray na objeto ini. O di swerte-swerte na sana kon sisay an maswerte man ang gani after kan eleksyon. Ang data na sana nahali, so mga kiditon sa Facebook, ano? Iba pa din mga arugan daw na let us now raise the level of discourse sa politika. Si Kito personal mahiling mo sa Facebook na mag-post din kung ano-ano si Kaloy suduan sabi niya nga kung ano-ano ngayon na babasa ko dyan sa Facebook, may mga taga-China da ngaya ako. So mga krediton naman yung nagkaparintindi ta. Ang importante, nagtatrabaho para sa tao. At least sa date na bagay, nakakatabang sinda sa mga pigatarao manindang date na ayuda yan sa mga barangay. Parehas manandua. Natadaw yung taigo mga kiditon managadadi. Susmar Yusuf man na. Amili nagtao si Don Kaloy Kibagas. Si iba, nag-arag-arag. Dahil tangeta si Kito. Dahil Kibagas. Nahiling ko pa de. Igwa mang kinatatambak na kita tao sa barangay. Tambak-tambak na bagas. I-release naman sa mga masunodang aldaw. Kaya, dahil magparakredit. Dapat gani, dapat maugma ta. Uyan, may biyayang nag-abot. Maray nga na yan sa ibong-ibong. Pareho may nagtatao niya sa barangay. Normal man iyan nagkuminsan. May dahi man iarabot ta. Siyempre may baga, may mga dahi man talaga niabot pa minsan. Dahi magpara. Relax na. Relax na kita. Okay, so yan tabi pa di. Ang mga update pa digdi sa Nuwas. Alam Mario. Thank you. Salamat kumpadre Ngal. Saro pang report ali dyan kay Chief Jimmy. Baka maputol, ipasok natin ha. Bago na last is the Barreta, Chief Jim Paday, what's happening? Yes, salamat Abi Paday, maray na aga sa mga parantabay, siring sa paabot ni
Provincial Engineer Dante Baclao na makondusir siya in inspection duman sa Pantaw Port Tabi pa di. Yan. Kana interview niya to ini kan Biyernes, Oho. Sabado ka ito, kinaagahan, mapasiring siya duman sa Pantaw Port, nangani na siya mismo ang makahiling manungod sa pag-energize ka na Albay Electric Cooperative duman sa pier kung sa inyo na sa nabaga ito so nakakaulang Oho. sa kunata dahil nakaka-operate ang Pantaw Port dahil ang taday pa natatakudan ka na mga sa power supply ali sa Albay Electric Cooperative. Ngunyan, latest tabi pa di update, pig-send na sa tuyan ni as ebidensya ni Provincial Engineer Dante Baclao. Banggi ini pig-send pinagpicturan, pig-send sa to, may ilaw na tabi pa di. Very good. Na-receive ko man ito, Compadre Chief Jimmy. Ebidensya, maliwanag na ang Pantaw Port. Aha. Pwede na itong ibareta sa DCGB News Online pati. Pwede na ngunyan ang challenge na sa natural posible ngunyan ta Sabado nag-inspection posible ngunyan ma-report na ito kay Governor Attorney Greg Slagman ngani na gobernador na an mag decide kung no ari na i-operate. Sabi ba ni Provincial Engineer Dante Baclao kay ito na once na may kuryente na tubig anytime pwede na ito mag-operate na Pantaw Port. I-informaran niya na formalmente pati ang gobernador. Ngunyan, posibleng iyo na ang natatrabahon kay ito. Action man bagay ni si output-oriented in Iskuan, si Provincial Engineer Dante Baclao. So, nakahuron man niya to si Board Member Dante Arandia. Iyo. Ansaan suwestyon ni Board Member Dante Arandia sa local chief executive, Governor Attorney Greg Slagman, na rebisaro na databi pade agreement between the provincial government and PPA. Iyo, anong dapat daw naman na rebisaron sa agreement? Ito mga sharing bagay, may sharing ito. May sharing. Pwede kaan. So, ang pagkarumdum ni Board Member Dante Arandia, 5 years ang kontrata kaan. Oho. Sa kumbaga, hali sa PPA, pigtaong rinda, management sa provincial government, sa PPA. Iyo. Ngunyan, gari matatapos na sa 5 years, dahil nga niya sabot kung tapos na o matatapos na. Ngunyan, kung pagka-operate, pag-alimbaw, in-operate ini, dahil na-rebisar, take-overon baga ngayon kan PPA, paano? Sayang kan mga ginastos kan probinsya. Iyan, that is assuming, Compadreng Jimmy, Chief, kung duman sa Memorandum of Agreement, that is assuming, kung duman sa Memorandum of Agreement, day nagbugtak nin pitsada, kung rin talaga mapuon ang kunyan, ang management kan Albay. Pero kung halimbawa nakabugtak na, mapuon ngayang 5 years na kontrata, pagpuon man kan official na pag-operate kan Albay, sumapuon pa sa naing kaso. So dapat man agad linawon. Tama si Board Member Dante Arandia. Correct. Iyo. So anyway, bahala na kanan bula na sa tapos na kay Engineer Baclao, siya natukahan kay ni Mapailaw. Ayos na ang bula ng ngunyan nasa provincial government kan Albay. Iyo, ipadara mo, Chief Jimmy, so retrato duman sa online tapos magayon so pagka-retrato pati talagang banggi tanganing pruebas ko yan, may ilaw na. Amo na itong prueba. Nakunal daw ito mananggat dahil mapatunayan na unless na nagduman kita. Pero siya nag-inspection, then ito na, ayos na. Doon dyan na follow up kay ni Tabi pa rin, kay Governor Attorney Greg Slagman. Ang sabi ka ito ka na interview ko baga kan nasa Caravan, GC, Governor Greg Slagman Caravan, medical mission sa Opilyar. Once na nagkailaw na, i-operate na dayan. Soonest. Yan. Okay. So yan Tabi pa rin. Tama ito, matibayan mag-inspection si Engineer Dante lalo pag banggi, pag mga arukaan. Tabanggi baga talaga, Skype on si ilaw, mahiling. Talagang matibay sa banggi baga nagdumaan ba ko? Banggi. Tapos, output-oriented talaga ini. Dahil kanya bubuhian pag nag-irinuman, kumago kabuyong. Yan. Kung nadagos na nag-iba kita, posibleng dahil nagulik kita ka, swapon. Nako atas output Sabi dahil ko niya ko, mabangyan, mawara mag-sikasukan sukan ko. Si Padina sa niya ko. So yun na yan, Tabi pa rin, good news. So sa pagpaparalata tayo na, Jimmy na salita din si GB News. Thank you so much, Compadreng Jimmy.
Well, anyway, talagang parte kang major development, good yun sinaba kong basang-basang, because iyan na Pantaw Port, yan na, di ito na sa nang bagay, ma-operate na yan. Iguanang kuryente, very, very, vital development. Iguanang kuryente. Yan, pinadarang kita nin pruebas, evidences ni Engineer Dante Baclao, banggi su retrato, nag-iilaw. Yan, tabi, hali na sa aleko ang connection kang kuryente. Dahil sa na magparaburo burnout, tabi, So, major development yan, tabi, ha? Iguanan nin kuryente yung Pantaw Port. Pwede na makapag-operate yan anytime soon kung magdesisyon na si Gobernador Attorney Grex Lagman. Mabaretaman muna si Madam Sia Leron. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tayo maitunay. Itaas ang bagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon da imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay da idyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dain niya bastang papakuon, mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Grex Lagman, tunay na padaba ang albayis. Gobernador Grex Lagman, maaasahan. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Gabo sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Kinalampag ni Senate Committee on Health Chairman Christopher Bongo ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na palawakon pa ang mga healthcare packages asin bawasan na ang kontribusyon kan mga miyembros kaini matapos maaraman sa nakaaging Senate hearing na may sobra-sobrang pondo ang state health insurer. Pig-insister ni Go na kaipuhan i-maximize ang available resources ka nasyon para matabangan ang lambang syudadano na daikayang tustusan ang sa indang pangangaipo medikal. Sigun pa kay Go, imbis na ibalik sa National Treasury ang haros 90 bilyones pesos na sobrang pondo kan PhilHealth para gamiton sa ibang programa, sa iyang sinabi na dapat gamiton ini para sa benepisyo kan mga miyembro susug naman sa Universal Healthcare Act. Tinawan doon pa ni Go na dai katanggap-tanggap na pondong para sa salud ang gagamiton sa ibang lakdang o programa na kung mahihiling, dakol na mga Pilipino ang nagahagad nintabang sa pagpapabulong. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Natatabang na puun baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ikaw ka
tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, adaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez.
Nahiling ko si Sir Popoy kasuhapon diyan sa City Hardware Kansarong Aldao. Ano pala ba kung kasuhapon Kansarong Aldao? Sir Popoy, nice seeing you. Sir Popoy kan JRB Calibration and Battery Shop. Good morning diyan sa Indotabi ano. Sa Lapu-Lapu. O tapos nasabatan ko man si Sir Ato Lim. Nakikig Sir Ato ini kan Petron Tap Gas Gasol diyan sa Daraga. Nasabatan ko dyan sa SM kaso Banggi. May pinag-asikaso kita. Sir Ato, nice seeing you. Sir Ato, kumusta man sa tropa dyan sa Petron Tap Gas Gasol sa Daraga? Morning. Nakablo si Sir Ato. Alpha Phi Omega. Sir Ato Lim, good morning. Mabuhay ka mo dyan sa Petron Tap Gas Gasol sa Daraga. May istorya kita sa luwas. 16 na lapwas ang alas 10. Nin pagka udto isihon ta dumag kita sa First District Analbay. What's happening, Kumpadre Jomar? Good morning. Salamat, Paring Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, malalabos na ng GADSO housing project digdi sa Banwaan kan malilipot na nasa rarom kan Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Ini matapos na kanakalis na aldaw, nagkaigwa na pa din piyo ng pagpipirmahan o MOA signing ang LGU Malilipot asin ang J. Medina Builder Supplies and Services Incorporated na iyoan nakatalaan na mag-construir kan mga harong na ilalaag digdi sa Banuan kan malilipot. Dahil pakita pa ding piyo kan detalye kan MOA, pero sa enot ng naging pagkikipag-olay kan DCGB News kay Mayor Sinon Bolante kan malilipot na bali duwang lokasyon an bubugtakan ninda kan mga harong na ini, pero magkahampang sana ang nagsisipar sana kan duwa Tiyuan Barangay Road. Hampangan man lang, agian sa Taukan Barangay Road. Pero ang nangyayari, phase 1, itong dakulang daga, ito ang inuton, dakul na mga housing, ang mga arongan ibubugtak, pero dahil pakitang eksaktong bilang. Then after that, ang phase 2, duman sa Kahampang para sa additional na mga housing, na mga units para sa housing na ini. Sinabi ni Mayor Sinon Bolante kan enot na makaulikan DCGB News na may pigbuktak naman sinda na o nagbibilog na sila ng komitiba na iyuan enkargado na magiging trabaho iyuan magsasara kan mga pwedeng makalipay dumaan na makabenepisyo o makakuha ning unit digdi sa Banuan kan malilipot. Ang target ninda itong siyempre sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan malilipot, target man ang mga maestra, asin iba pa na mga residentes kan Banuan kan malilipot na gusto naman makikunin sa diring harong asin sa diring daga na sa indang huhulog-hulugan sa laog nin halawid o medyo magaro mga 20 hanggang 30 taon nidang hulog-hulugan. Depende sa level kan sa indang income pag sinda iyon na-qualify na mag-avail kayo ni. Dahil pang informasyon kung nuarin talaga ang eksaktong petsa para magpuon kay ning naunambitan na proyekto, pero sabi digdi madali na talaga taon sumowa na pirmahan na. Yan pa rin, dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. At least may paglaom na so sa housing dyan, makikinabang dyan sa lugar na yan tabi, mga empleados para tukdo, maestros, maestras. Sige di, alas 10:20 na po, mag-wind na kita kan sa tuyang programa ta may mga commercials pa kita buda masunod si News Direct Mar sabi digdi sa pamilya Nebreha asin dumalaon diyan sa Crispy King kang Bakakay. Good morning sa tuyang suki ini o digdi man sa Mariama
Sain po ining Mariama, nabasa ko pala ining text mo, 4126. Last 4 digits, 4126. Sain po ining Mariama. Yan, good morning. Nagdadangog dasin na dyan. Mariama, thank you so much. Sa Camarines Sur, nagdadangog. Happy birthday da kay Kaptoy na Barahas. Good morning dyan, sabi ni Jeriel na Aranya. Oy Kaptoy, birthday mo bagangon yan. Good morning sa imo and happy birthday. Sabi naman ni 2472, Sir Pio, still listening po. Dawa po day ako nagti-text. Always listening po from Monday to Saturday. Yan. Pasensya po, ngunyan ko palang ini nagkabarasaan sa indong kunyan ha, text. Dahil kita ning masyadong luxury of the time. Tabi pa, no. Yan. Papa P, dapat man po itaw saan niya ang price. Deserve man po niya yan. Grabe hirap niya makakuha lang ng gold. Deserve niya po yan. Iyo po, talagang itataw iyan na premyo. Imagine ha, remember, inibagang paglaban Chief Tech Ramir sa Olimpiada, it's not for personal gain, but more on national pride. Ilinga, sa kumbaga, sa boxing baga Indimar, si Kwan, si Barkada tama, nako. So aki ni Madam Josephine Lee, si City Councilor JP Lee, yugon mo. Oy, JP, happy birthday tabi sa imo. Dating kinataon niya City Councilor JP Lee. Good morning, happy birthday. Nagbe-birthday pala ngunyan si City Councilor JP Lee. Happy birthday tabi. Yan. Diyan baga Chief Tech Ramir pag nagalaban sa Ramani Pacquiao, day man pigi itaas ang bandera kang Pilipinas baga pagdanggana ko. Ano pigi itaas so kamot ni Pacquiao. So it's on a personal basis. Pero sa Olimpiada, makagirabo tan ipigi itaas, buda pig papatugtog. Bandera kan Republika kang Pilipinas. Buda supig papatugtog na musika. Bayang magiliw. Sabi kan mga aki, bayang magiliw. Lupang hinirang. Ibaga, so yan ang distinction ka antabi. Mas kunyan ini, mas kumbaga malaman, mas makabuluhan ang kapangganahan sa Olimpiada. Meaning mga Manny Pacquiao na bako masyado. Di ba ganyan itaas ang bandera Chief Tech Ramir kang Pilipinas? No. Because personal yan again. Pero sa Olimpiada yan iitaas ang bandera kang Pilipinas pag nanggana ka. Pilipino ka. Yan po. Kaya iabibar niya to. Ini kapangganahan ni Carlos Yulo. Sana gumana pa itong duwang boksiyadores na babae. Buda si EJ Obiena. Yan ang mga nagpaparticipar sa Olimpiada. Kadaklan baga sa ining nanggara na susugman sa height dahil nakita kan mga basketball mo na diyan kita magkonsentra. Sa Olimpiada Indimar, igoning aheadress, daining chess garo de ako nahiling na event na chess sa Olimpiada. Ano daw kung diyan kita magkaigoning cheering squad sa chess. Natayantan chess, daining cheering squad. Paparon doon na rin ka fort. Natatadain ng cheering squad sa chess. Hindi. Talamang pagdatawan ng suporta ang mga nagkakawat kan sa subi at ang pagpapakpakan lamang. Ay bagade. Makamundo man lamang na dahil lamang ning nagchichir kada pagtira kan sa tuyang kan. Dahil cheering squad sa chess. Ano daw ko iguaman lamang ning organisaron dyan. No? Sige, kamo man nga bahala sa cheering squad sa aheadress. Buwa ka nga. Iyan baga ngayang chess. Ang kaipuhan kan, utak, silensyo. Kaya lang naman ako kada tira dyan. Magpapakpak ka, magtatambol ka kan drum. Yan. Ay, ilinga. Boxing, bad man ka naman duman sa duwang boksidor na babae. Dahil kaipuhan ang height. Digdi sa pole vault ki EJ Obiena dahil man masyado kaipuan ng dapat nga niya sa pole vault sumaniwang sa nang mapwersa tanganing ang pagpitik kan tukon
talagang halangkawon, umabot sa alapaap. Tapos mabagsak ka duman sa foam na naghalat duman sa ibaba, tabi kan ining track event. Iyan pa, track and field events. Yan. Field event, ito sa mga premyo na tatawan man, igoning benepisyo, kasabay na dyan na sa field events, yan na long jump, triple jump, pole vault, pati iyan na gymnastics, track events, iyan na mga 100 meter dash, 200 meter dash, 4x100 meter dash, 400 meter run, marathon, hurdles, yan, mga track events yan. Field events, ining mga pole vault na iyan, tabi, boda iyan na shot put, archery, mga field events iyan. Yan sa mga tatawan ng kapkuan, insentibo pag nagana kang bulawan na medalya sa Olimpiada kan Republika kang Pilipinas. Pwede na Chief Tech Ramir. Ili nga daw dyan sa minutero mo. Tama programa si Indimar. Dapat buwelo na kita sa programa tabuda sa commercials. Salamat kan sa ido pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay day maghali. Masunod tulo si News Director Mardila. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan.